J'entends le son de sa voix. Il retentit sans cesse en moi. Pleine de douceur et de fraîcheur, elle a le timbre qui réchauffe le cœur. Elle a souvent les yeux qui brillent, le sourire facile et qui scintille. La voix qui tremble lorsqu'elle est timide. Elle a une histoire riche en rebondissements, pleine de joie, de tristesse et d'émotion. De la prestance à chacun de ses déplacements. Je la vois qui sourit. Je la vois qui réfléchit. Son sourire raconte une histoire, pas besoin de bouger les lèvres. Je me souviens de son premier regard, qui restera gravé en moi aussi tard que mes yeux s'en souviendront. Pleine de joie, de tristesse et d'émotion, elle a dans son regard quelque chose de mélancolique, pathétique, énigmatique. Quelque chose d'indescriptible. Elle m'accompagne. Ma mélancolie, c'est mon allié de tous les jours. Ma mélancolie, c'est toi et moi. Ma mélancolie représente ma vie. Mon allié de tous les jours. Ma mélancolie, elle m'accompagne. Ma mélancolie, elle forme un être. Elle forme un tout. J'entends le son de son cœur battre. Il bat aussi fort que le mien arrive à l'entendre. Un cœur doux et blessé comme un animal qui s'engouffre sans cesse dans une spirale infernale. Un cœur prêt à affronter et à battre tous les obstacles de la vie. Je me plonge dans le bleu azur de ses yeux. Parfois j'ai cette envie de faire un vœu. La vie m'offre avec elle les purs instants de bonheur, de tristesse et de malheur. Son visage qui raconte une histoire, pas besoin de bouger ses lèvres. Je me souviens de son doux regard. Il restera gravé en moi aussi tard que mes yeux s'en souviendront. Pleine de joie, de tristesse et d'émotion, elle a dans ses yeux quelque chose de mélancolique, pathétique et énigmatique. Quelque chose d'indescriptible, d'incorruptible. Une douleur sans pareil qui jamais ne s'efface. Une voix envoûtante et mielleuse. Ma mélancolie, c'est mon allié de tous les jours. Ma mélancolie, c'est toi et moi. Je vous parle d'elle, mais vous vous demandez de qui il s'agit. Est-ce une personne, un être vivant ou quelque chose de métaphysique? C'est ma mélancolie. Elle m'accompagne dans ma vie et prend la forme d'un être sans empathie.